to Fransi ke press media korte to phan juru parpik lo nang nilitum ki hangateng pena porteng pena pali apot la pen nilitum da klem rapet kachinglum rong rapet pota alang itu bhaneli katu hela juru parpik lo nilitum non pini ko piposi press meet ini nang kok ma potangte nili prang lapu secretary hai than elo pena porsi nili bang patiek po nili son ni pen alam se puyut kok po kicheng si ke sainik school putha ahok lo labang su school ke mepik nili chini pa meka athema school ke ilitum karbi anglong ke akenang sot lapen labang su school ke mepik school bisini nili chini lapen school pen joksi kitek kire ke aprang dam i sitame non enghana phule hadak sa thetok bi arong osor kachuning ri alang nitum labang su school ke alang nitum along leta kondun et aporsi alang nitum nang nepu penak porsi aki hai Dr. Tuliram Ronghang CEM karbiang long otormos konsil kaneng je tarik phli dak den arong long alang li artho pring lak achithok bi vekji mayok tanang khangun elopu sitame nangli phanang pahai eta phi nangli rata phan chinghon tik nangji ateke rat atum pena joksi nangli CEM arpu longlo nangli aman kethe arpu longlo lasi labang su school jongsi hadak bikok putangte hadak kidu arat tum komen tu pena kailo ne hadak rong kachukim hadak kowe lapen jang phong parok lapen rabar kasitiki dewak lahai du alang itu malong le panohok piet po lapen labang su long le pena jok alang itum kiduk si aprang dam rongpo apot si jong si alang nitum nang ne putangte labang su school bang hadak di beden nangji atheke karbi anglong le thepik lang lapen dak kicheng si ke news along kachini dun ke nilitum dak same lang su si labang su school BGP tangte kopi posi lang lok su a area mate enghana phule long bikok lo lalu kuson ke lasi nang nitum jong si rada tum si ke thelang penak posi alang itum nang ne la sa thetok bi arong so nang ne putate nang itum bi bor I edet nangji nang li jakong thepik lo pinia ni apor sitame labang so jakong ke rat pen sina palong porsi rata phan engine so pik nangji lalo la pen APHLC atum si hadak dam pen kichu dam so do punang ikoi do sitame ni tu APHLC atum pen la sainik school thang ka chepo ave sitame alang litum kisung porsi nilitum APHLC ke kacirap tun chot sitame alang itum kachuning reteng penitum dampen humri dam lo lapen alang itum kituk kisung kacicak nangji nona prang labang so puthak nang thanun pen nilitum ningduk lo la sila so school bangke bi beden nangji aki hai Dr. Turam Dong Hangsar lapen jongsi nang li labang so school bikok putangte suarlu tum hadak kaning jedo neket proseson mate reng angjang proseson lang lok so pen sampe lang suan wang jipu halabang so hud nang li therak duk dedet jima jongsi nang li labang so school bikok tangte lalo nang li tangkarju jongsi koman ne abang aneng ke jangji pen neng ki pung pen apran ci endet mate suicide lason klemet tangte nang dai to ci en un jima lalo lasi labang so putat nang li matha pe mekasi labang so a school ke hadak binangji an kandidat putangte nang li mathara akaprek pon non posi nilihin pen chuning li padu pon lo lapen patumi tarik nerkep prechik lo dak haberam rong phar dok muka ahawara long MLA dorsing rong hang aki hai miliphan nangki pula son hello Daniel Teron ke dam tang surihini rang kora hini dak pen ke thor dun APHLC pen ke thor dun bang phu rata phan ke pamang hu polam lasi aki hai dorsing rong hang MLA nili nangli phan nangki lam the nangki voi ke nili le ke manghu gali nangli la pen BJP atum si rata phan ke pamanghu ateke BJP aphan rata tum ning chi the pen vote pilo la pen non ke nangli tum si haidet lo sitame nangli tum rata phan ke pamanghu ke la BJP a meeting victory pu athe PNC la pen peace pu lahai athe PNC nangli tum rata phan ke pamanghu nangli to meeting long rata tum nang dun dedet na pu la masuk ka chi phire pen joksi sel hergu thum atuma phan si ki hang lapen labang so a sel her group ke nilitum
nili hema dung menadu nang than vek lo tangka paroi CCPG pu stame nang tum pipe kacong thui nang tum lang na pipe khala tum nili phanang putu ke sar nang ni tum APHLC meeting long si aram thumu lang da jun long la pen kata biskut ke khada julong la si nang ni tum si rada phan pamanghu nili tum APHLC tum le rada phan pamanghu kali la pen itum asar jai kathar Central Committee long presiden ke kakira thanver nilitum ke development nang ne pe development ke nang ji la pen alang ni kakira thanver je rada tum phan thanver alam the bang ke kam claim nang ji kam ki claim hello det cerai kompu la si nilitum PHLC le pinia por kamanghu kali voi phita BJP claim bang phu Dr. Tuliram Ronghang Sar la pen alang li pen kamera pera tum sika babanghu labangso victory rally la pen peace procession po labangso ame meeting along lake BJP claim bang phu bang phia tum le kidun gali hadak sita me suar luo phan siki hangchot sita me sel her group tum aning ki pung pen niliangu ke ning je ke kopi posi labangso a BJP meeting long nang hang pe meka pen nilitua phan sel her group lam nang than there APHLC aphan sorsarong lo taho lasin none phong ke nang itum long meeting along selagu botum kompik jelang nun jelang vek non nang itum BJP a meeting long selagu botum kompik ji jong si nang itum jobo Stephen pon potang te halala aka pregalam lo sita ben ni itum PHLC a meeting long ke ni itum hang he ni itum beta bebe ni itum tangkata pipe ni itum lang tanang pi chak che boy pita ni itum long ke rat nang dun o la ke ni itum ke hayang theka pot lasi non piniar ni apor nili le kamanghu kali aki hai dorsing rong hang si kabanghu lapen dorsing rong hang si rada phan ka kacong thui alang li rada phan ki pinangya ting ta me alang li bagan long patudam joy lasi nili alang li phan karbok ji matik pini kar juji ke nili de kamanghu kali nang lis kamanghu amen